Ok, là on y est. J'ai fermé, hop, là. Voilà, donc là on laisse préchauffer, c'est une diesel. Ok, le chauffage fait et là je démarre. Alors, je ne sais pas si vous arrivez à entendre le petit bruit strident. Il y a un bruit strident. Je descends. Hop. Et là, il y a un bruit strident. Alors, je pense que vous l'entendez. Le bruit strident qui vient par en dessous, à droite, côté passager. Voilà le bruit d'un galet tendeur défaillant. Donc, qui dit galet tendeur défaillant dit courroie accessoire également. Donc, l'un ne va pas sans l'autre. Si le galet tendeur a un problème, il va entraîner le dilatement de la courroie accessoire. Donc, il faudra également la changer. Voilà les amis. Allez, ciao. Voilà.